استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا لكرم زوجه وذريته ولبيته أجمعين ثم الفاتح لجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا ووالديهم وأماتنا وأماتهم وأمات المسلمين أجمعين خصوصا من اجتمعناها هنا بسببه وإلى جميع من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في هذا المسجد المتقين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويجعلنا من بركاتهم وعلومهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وكرامات في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يفتح لنا فتوح العارفين ويرزقنا فهم النبيين ويفضل المرسلين وإلهام الملائكة المقربين ويجعلنا وإياكم من العلماء العاملين من أوليائه المتقين من عباد الصالحين على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصحبه ومن تبع سنته. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين أدهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada subuh hari ini kita kembali dikumpulkan oleh Allah dalam keadaan sehat afiat, masih diberikan taufik dan hidayah oleh Allah sehingga kita semua dapat kembali berhadir di ruangan yang mulia, di tempat yang mulia, di salah satu rumah daripada rumah Allah Subhanahu wa taala untuk duduk sama-sama melakukan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu melakukan salat subuh berjamaah yang alhamdulillah kita selesaikan pada hari ini, dan kemudian kita lanjutkan dengan majlis ta'lim yang mudah-mudahan dengan keberkahan kita duduk di tempat yang mulia ini Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dengan berkah kita duduk di salah satu rumahnya Allah Subhanahu wa taala kita mendapatkan pandangan rahmat dari Allah sehingga Allah ampuni segala dosa kesalahan kita, Allah permudah, Allah lancarkan segala urusan kita, Allah keluarkan kita dari seluruh permasalahan kita, dan mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua tidak dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum kita pergi ke tanah haram untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian menyambung majlis kita, bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif hadzal kitab Al-Fadil Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala wa mata'ana bihi wa bi jami'i ulumi fid darain. Amin. Kemudian wa kana iblisu la yahjubu an syai'in minas samawat fayaqifu fihinna haitsu ma arada فسمع صلاة الملائكة على أيوب فحسده وقال إلهي نظرت في عبدك أيوب فوجدته شاكرا حامدا ألا ولو ابتليته لرجع عن شكرك وطاعتك فقال الله عز وجل له انطلق
faqad sallattuka ala malih. Fantalaqa wa jama'a afarita asyayatin wal jin wa qala lahum qad sullittu ala mali Ayyub wa qala li'ifritin minha i'til ibila wa ru'atiha fahruqha. Thumma ja'a iblisu ila Ayyuba fawajadahu qa'iman yusalli faqala lahu ahraqatin naru ibilak wa ru'atiha faqala Ayyub alhamdulillah wa a'taniha wa huwa akhadhaha. Thumma fa'ala mithla dhalika bil ghanami wa ru'atiha thumma ja'a ila Ayyub wa qala lahu nasabat ar-rihu az-zar'aq fahamidallaha wa athna alayhi thumma qala iblis sallatni ala waladi sallitni ala waladi faqala lahu intaliq qad sallattuka ala waladi. Ini semalam kisah Nabi Ayyub alaihi salam yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 4 perkara. Nah, lalu ujar Syekh Nawawi Al-Bantani, Sidin mengisahkan bahwa wa kana iblis, dan adalah iblis itu, ujar Sidin, la yahjubu, tidak terdinding, tidak terhijab, tidak tertutup, an syai'in minas samawat, daripada sesuatu dari kabar langit. Nah, jadi iblis itu tahu sesuatu nang di langit. Nah, termasuk malaikat yang ada di langit, iblis tahu. Fayaqifu fihinna haitsu ma arada, maka iblis berdiri di langit dimanapun ia kehendaki. Iblis laknatullah alaih. Lalu satu hari iblis mendengar, ini ulun singkat saja, iblis mendengar doa malaikat kepada Ayyub. Jadi malaikat memuji Nabi Ayyub, malaikat memintakan ampun kepada Allah untuk Nabi Ayyub. Fahasadahu, maka dari sinilah iblis dengki dan hiri kepada Nabi Ayyub alaihi salam. Jadi hasad itu melebihi hiri. Hasad itu hiri dan dengki dan hendak supaya nikmat ke orang itu hilang. Itu hasad namanya. Bukan sekadar iri, tapi hasad itu menginginkan orang yang sedang diberikan nikmat oleh Allah supaya nikmat Allah itu hilang. Kayak apa caranya? Itu hasad namanya. Di atas daripada iri dengki. Lalu iblis berucap lawan Allah Ta'ala. Ujar iblis, ilahi, wahai Tuhanku. Jadi ulun pikirakanlah, iblis ini sejahat-jahatnya iblis masih mengakui Allah itu Tuhan dia. Iblis masih memanggil Allah dengan ilahi, ya Tuhanku. Artinya iblisnya iblis, sejahat-jahatnya iblis, inya masih mengaku dirinya hamba Allah Ta'ala. Fir'aun banget pada iblis. Kan iblis itu kan, ya kalau lah jahat mana sudah, ya kan? Nang sampai diusir dari surga, diusir dari langit. Tapi walaupun iblis dilaknat oleh Allah sampai hari kiamat, iblis masih mengakui Allah sebagai Tuhannya. Kan iblis manusia, Fir'aun banget pada iblis. Ujar Fir'aun, aku Tuhan nigam. Manusia alahan pada iblis kelakuan. Jadi Imam Al-Ghazali, manusia ini antara dua aja. Antara dua aja. Imma kadang manusia itu lebih hebat dari malaikat. Satu, kedudukan diberi Allah tinggi pada malaikat. Yang pertama. Nang kedua, ujar Imam Ghazali, manusia itu imma kada banget pada iblis. Itu contohnya Fir'aun. Iblis kada bisa mengaku Tuhan, Fir'aun terang-terangan mengaku Tuhan. Kada gampangan. Jadi ujar iblis mengiyaw lawan Allah Ta'ala, ya Allah, ya Tuhanku, nazartu fi abdika Ayyub, ulun melihat hamba pian nang bangaran Ayyub tu selalu dalam keadaan bersyukur ke pian,
selalu dalam keadaan memuji kepada pian, selalu dalam keadaan taat dan ibadah lawan pian. Kaini je iblis tuhanena. Walau ibtalaitahu la raja'a an syukrik wa ta'atik. Mun ulun tes mang iblis tuh, iblis tuh ujar iblis nih, ya Allah, seandainya si Ayub hamba pian tuh nah, pian uji bang, pian timpa pang inya musibah, masihkah bersyukur ka pian, masihkah taat ka pian, masihkah menyembah pian? Ayo bang ya Allah, ujar iblis lawan Tuhan. Mun wahini inya bersyukur lawan pian, karena Nabi Ayub diberikan harta banyak, rumah tangga nyaman, bini banyak pulang, 3 bini sidin. Bersyukurai ujar iblis Nabi Ayub. Coba pang pian uji Nabi Ayub tuh, masihlah bersyukur, masihlah taat, masihlah menyembah pian. Jadi ujar Allah Ta'ala, kamu iblis saya, ayo tolak hai kamu situ, datangin apa? Datangi Ayub, ikam ko berikan wewenang untuk membinasakan harta Ayub. Silahkan nih kamu situ habiskan harta Ayub. Tolak hai iblis. Ini ulun singkat aja, kada ulun baca lagi Arabnya, kepanjangan. Tadi 2 kali baca kayaknya. Tulaklah Nabi Ayub. Tulaklah iblis, dan iblis mengumpulkan seluruh anak buah dan jin dikumpulkannya. Nah, jadi jar iblis nih kita ada apa? Ada rencana besar nah. Kumpulkan seberatan anak buah jin, kumpulkan syaitan, kumpulkan. Lalu sudah terkumpul, ujar iblis berucap. Ini kepalanya nih berucap. Aku je iblis diberikan wewenang oleh Allah Ta'ala untuk membinasakan harta Nabi Ayub. Jadi ujar iblis berucap lawan salah satu jin ifrit, ikam jin datangi onta Nabi Ayub. Kan banyak bisa onta nih. Nah, dan seluruh nang maharagunya bakar berataan. Lawan urang-urangnya dibakar. Kada ontanya aja kaja urang nang maharagunya cucul berataan. Wah, kada kegampangan. Cobaan luar biasa. Amun hurang telah hidup dasar susah, gampang aja menghadapi kesusahan. Mun dari awal susah. Nabi Ayub dia orang sugih di kampung, duit banyak, harta banyak, bahkan anak banyak, bini banyak. Bakar aja iblis, bocah pun anak buah. Napa ada anak buah? Yes, siap laksanakan. Tolak salah satu anak buah iblis. Imbah itu iblis datang ke Nabi Ayub. Dilihat, oh Nabi Ayub sedang dalam keadaan qaiman yusolli, sedang dalam keadaan sembahyang atau urusan sembahyang. Lalu ujar iblis, Ayub, tuntung sembahyang nah. Ahraqatin naru ibilak wa ru'atiha. Nabi pian tahulah seberataan tu nah, onta pian lawan pangembalanya habis dibakar api. Napa jadi Nabi Ayub? Celaka kada. Ujar Nabi Ayub, alhamdulillah. Alhamdulillah di sini. Segala puji bagi Allah Ta'ala. Huwa a'taniha wa huwa akhadaha. Kenapa segala puji bagi Allah dan Nabi Ayub? Allah nang menjulung aku harta, dan Allah juga nang mengambil. Kenapa apa jadi Nabi Ayub? Santai aja, legowo aja Nabi Ayub. Nah, orang Jawa tuh legowo. Ada apa-apa aja Nabi Ayub, santai aja. Jadi iblisnya tambah muar haram tan Nabi Ayub dasar juga. Harta sudah dibakar nih ontaneh, kada tahu-tahu masih bersyukur lawan Tuhan. Thumma fa'ala misadak bil ghanam maru'atiha. Kemudian nang kai tujuan lawan kambing sidin. Nah, anak buah bakar kambing lawan nang maharagunya, habis cucul berataan. Datang pulang ke Nabi Ayub, kambing pian lawan nang maharagunya habis terbakar. Jadi Nabi Ayub, alhamdulillah, kada apa-apa. Allah nang memberi, Allah nang mengambil. Iblis makin nyemuar. Itu orang diuji Allah Ta'ala ni, Masya Allah luar biasa. Wa qala lahu, lalu berucap iblis kepada Nabi Ayub, nasaqatir ruhu zar'aka. Nah sekarang giliran tanah Nabi Ayub, kebun banyak isi semalam.
Ujar iblis, Nabi Ayub, kebun pian habis ditiup angin puting bakana. Kada puting beliung ada, mun beliung lapas. Ini puting bakana nah. Ya guru puting bakana aja sidin. Ujar Nabi Ayub, fahamidallah. Sidin tetap alhamdulillah, segala puji bagi Allah Ta'ala. Tasarah sidin, sidin nang menjulung, sidin nang mengambil, tasarah sidin. Baginya iblis, dasar jua Ayub nilah kayak apa supaya Ayub ini ampih bersyukur lawan Tuhan. Datang pulang iblis ke Allah Ta'ala, ya Allah, salitni ala waladih, berikan ulun hakna, berikan ulun wewenang, berikan ulun kekuasaan untuk membinasakan seluruh anak Nabi Ayub. Kan harta habis sudah nih, kambing habis, onta habis, tanah habis, jadi aset habis sudah. Sekarang iblis, ya Allah, berikan ulun kesempatan untuk membinasakan anak Nabi Ayub. Bisa anak banyak. Wajar Allah, intalik, silahkan ikam pergi. Wahai iblis, kuberikan ikam wewenang, kuberikan ikam kekuasaan untuk membinasakan seluruh anak Nabi Ayub. Lihat apa yang Nabi Ayub ucapkan. Itulah kayak siapa? Iblis. Lihat anak-anak Nabi Ayub. Saat itu anak Nabi Ayub itu berkumpul di dalam satu rumah. Rumah itu didatangi iblis, diguncang iblis. Imbah diguncang, dibaliknya kayak ini nah. Ngaran iblis itu diberi kekuasaan oleh Allah Ta'ala sakahandakinya. Jadi rumah itu diangkat iblis. Nah kayak ini. Batu wa qallabahu, dibaliknya kayak ini. Dihantaknya kayak ini. Maulah kada mati di dalam. Kita aja jangan dihantak kurang, inggan gempa gin mukahan sudah. Padahal kada terbalik masih git. Mas semalam di mana kejadian? Haratan sembahyang bukahan. Ada napa-napa, gempa ya kah? Orang bila nangka itu nah. Misalnya kan ada gempa haratan sembahyang nah, sembahyang. Lalu ada gempa nang mengkhawatirkan kalau pina diri kita atau binasa, kan boleh hajat. Berjauh tuh kan boleh, keluar pada masjid boleh, buka boleh, sambung di luar. Syiddatul khauf nih kan, sembahyang dalam keadaan mengkhawatirkan. Jadi gerakan yang berapa kali kan dimaafkan, karena ini keadaan sedang mencekam. Ini kada haratan sembahyang, ada gempa, bokuciakan, tolong, ampihan sembahyang. Harus kalau di dalam kitab itu kan tarusakan ya sembahyangnya. Cuman yang hebat lagi, biar gempa karena tahu-tahu sih dia nang kayak imam kita kata urusannya sih dia tarusakan ada mesin buka kayaknya yang di belakang bukan juga masalahnya. Masya Allah Ta'ala. Cuma alhamdulillah kita di Banjar ini, alhamdulillah lah, dan mudahan kita dilindungi Allah Ta'ala berata anda. Nah kada separah nang di Jawa dah. Cuma sudah mulai ada masuk gempa-gempa semalam leh. Ada pian kerasaan semalam gempa ada, kalau ada di Matapura gitu juga sama kerasaan. Lu kada merasa pangguring, kada merasa atau kisahnya. Jadi rumah nang di situ ada anak Nabi Ayub, ya kah? Diguncang iblis, dibalik iblis, mati seberataan anak Nabi Ayub. Mbah itu datangnya kan Nabi Ayub iblis. Nabi Ayub, anak ikam berataan sudah mati. Lalu saat itu Nabi Ayub istighfar, berucap istighfar, astaghfirullahaladzim. Nah hanya istighfar Nabi Ayub, astaghfirullah, ujar Nabi Ayub. Kemudian iblis datang pulang ke Allah Ta'ala, sallitni ala jasadih, ya Allah, berilah ulun kekuasaan untuk mauji awak Nabi Ayub. Pulang nih lah. Jadi kada tuntung harta sidin, kada tuntung anak sidin. Batu iblis hendak pulang mauji, membinasakan awak Nabi Ayub. Ujar Allah, sallatuka ala jasadih, silahkan ya Tuhan ikam kuberi kekuasaan untuk menghancurkan badan Nabi Ayub. Cuma ada nang beberapa nang jangan ikam haur. Hati Nabi Ayub, lidah Nabi Ayub, akal Nabi Ayub, tiga itu nah jangan dihaur ya Tuhan. Mun awak silahkan ikam ganggu,
Kulit silahkan ikam hancur, silahkan jasad Nabi Ayub ikam ganggu, cuma 3 itu jangan. Hati Nabi Ayub, lidah Nabi Ayub, dan akal pikiran Nabi Ayub jangan ikam haur. Siap ya iblis. Datanglah iblis kan Nabi Ayub. Saat itu Nabi Ayub sedang dalam keadaan sujud, sembahyang seperti biasa, ibadah kepada Allah. Saat itu iblis datang min qibali wajhi, di hadapan Nabi Ayub. Imbah di hadapan Nabi Ayub, wa nafakha fi man khoraihi nufkhatan, maka iblis meniup di hadapan Nabi Ayub sehingga masuk tiupan itu ke hidung Nabi Ayub. Dari tiupan iblis itu, saat itu badan Nabi Ayub itu terasa terbakar, padahal karena ada apinya. Penyakit apa ngarannya dah? Sehingga nang kulit itu terbakar, tak lupas. Wa waqa'a fihi hikkatun, maka muncullah dari tiupan iblis itu penyakit kulit. Kenapa penyakit kulit itu kita? Kudis lah atau kusta. Nang sehingga nang tepaculan kulit itu gatalnya luar biasa. Fahakkaha bi azfarihi hatta saqatat kulluha, maka saat itu Nabi Ayub merasa gatal, digaru sidin, digaru gatalnya luar biasa. Sidin garu lawan kuku sidin sampai kulit itu terpacul berataan. Wah, nauzubillah min dzalik, ini kita lah. Mun kita nang kaini nyata dah berujuk di kereta api. Mun Nabi Ayub nah penyakit kulit masya Allah sampai digaru lawan kuku sampai kulit itu terpaculan. Belum cukup lagi menggaru lawan kuku ini kada cukup. Thumma hakkaha bil masuhil khashinah, kemudian sidin mengambil kain nang kasar, kain nang kasar digaruakan pulang ke awak supaya hilang gatalnya deh, tetap kada mau hilang. Imbah itu pulang ambil pulang tembikar kal fakhor, fakhor itu tanah liat nang sudah karing, nang rancak diolah orang kendi dah, pecahannya ambil garuakan ke kulit supaya hilang nih gatalnya, tetap kada hilang. Wal hijarah, terakhir batu ambil garuakan ke awak. Ujian Nabi Ayub luar biasa. Jadi mun kita diuji Allah Ta'ala, ingatakan ujian Nabi Ayub kada seapa-apanya. Kita paling harta diuji tapi awak masih sehat, paling keluarga diuji tapi harta masih ada, awak masih sehat. Atau misalnya awak garing cuma keluarga masih ada, harta masih ada. Jadi mun kita diuji Tuhan, pandang nang masih ada, jangan memandang balanya. Insya Allah hidup kada bakal sakit hati. Jadi saat itu Nabi Ayub terus menggaru sampai jasad sidin itu terpaculan kulitnya, dagingnya terpacul, wa antana, dan sampai mengeluarkan bau busuk. Bahkan gampangan lah orang nang karena penyakit kulit ini sabukuan pulang. Fa akhrajahu ahlul qaryah wa ja'aluhu ala kanasatin lahum, lalu nangaran babau orang di kampung sidin tu berataan kada katuju. Padahal asalnya baik nih, sekampungan tuh baik lawan Nabi Ayub. Cuma nangaran melihat ada penyakit kulit, khawatir itu menjangkit ke masyarakat. Akhirnya Nabi Ayub diusir orang kampung. Karena gampangan ujian sidin masya Allah. Imbah itu diandak di satu tempat, nang di tempat itu diasingkan dari masyarakat dan diulahkan satu rumah halus khusus untuk Nabi Ayub, supaya asing daripada manusia. Jadi seberatan orang menjauhi ya kah, kecuali satu ya, seikung aja. Bini sidin nang masih bertahan, kan 3 bini asalnya 3 nih, seikung nang masih bertahan. Jadi bini nang lain berdua, takipayan keduanya. Asal laki sugih, berduit, harta banyak, dapatnya ditimpa, harta habis, jatuh susah, imbah itu pulang anak meninggalan, imbah itu pulang karena penyakit, pulang laki. Ayo kikira mun bini tuh, kikira mun hidup kada bersyukur, patuh, nyaman, yakin mesti bila laki garing mesti meninggalkan lakinya. Itu sudah nyata sudah. Berapa banyak orang wahini ya kalau lah
waktu kawin bahagia banget dua laki bini. Napa? Nang laki masih berduit. Coba akan nang laki tiba-tiba habis duit. Ayo nang bunyi bahari, engkau sayangku sampai ke mati-mati. Wah, tahu lagi ya. Ayo bang, namun diuji Tuhan nang kaya itu kaya apa hidup kita. Mudahan kita ini selamat berataan lah, amin ya Allah. Kita ini lantaran kada diuji nang kaya ini benar ya nah? Ya kah? Makanya dari Imam Haddad, tingkat keimanan seseorang itu ada 3 di sini. Ada derajat orang itu derajat ashabul yamin, nang paling rendah. Ashabul yamin itu memang yakin dengan Allah, yakin dengan ketentuan Allah. Tapi dari Imam Haddad, nang seandainya ada sesuatu nang maolah inya ragu datang, itu bisa datang keraguan di hatinya. Artinya nang kayak ini nah, kita saat ini yakin dengan takdir Allah itu bagus, takdir Allah itu hebat, takdir Allah itu baik untuk kita. Cuma ujar Imam Haddad, kalau datang sesuatu yang membatalkan keimanan, tak menyerang kita, itu bisa menggoyangkan keimanan kita, jadi Imam Haddad. Cuma untungnya sesuatu yang datang yang membisik ke hati itu kadada yang berat kadada. Jadi keraguan itu insya Allah kada bakal ada. Ya ulun contohakan rajin kayak ini nah. Pian yakin adanya Allah Ta'ala saat ini, yakin. Tapi mun pian seandainya diacungkan parang 10 di leher pian, kikiran apa kabar? Nah sini 10, kada sebutin kada 10 parang di leher. Nah ayo, mun pian masih tetap meyakini Allah ada, kami panggal kepala pian. Ayo kikira masih lah yakin. Nah ujar Imam Haddad, ya kah? Nah, macam itu. Cuma untungnya ngangka itu tuh kadada. Untungnya kadada. Ujian yang berat-berat itu alhamdulillah benar. Ya kah? Ujian kita ini paling salismaan. Itu ya. Paling batukan. Itu benar ya ujian. Jadi bini Sidin seikung setia luar biasa lawan Nabi Ayub, sesuai lawan ngaran. Jadi ngaran bini Sidin yang seikung nang setia lawan Nabi Ayub kada meninggalkan siapa? Rahmah. Wah ngaran sesuai Rahmah. Orang apa penyayang. Sedangkan 2 nang lain meninggalkan lawan laki. Seikung aja lagi Rahmah. Bini nang asalnya lah. Masya Allah. Jadi 3 bisi bini, ada kegampangan. Ada ulun tak baca kisah orang berbini 3. Orang nih berbini 3. Ada orang soleh lah berbini 3. Jadi Sidin ini lawas tulak belayar keluar daerah, kurang lebih di kitab itu 20 tahun. Wah lawas benar. 20 tahun madam di kampung orang hanya bulik. Nah, bini 3 nih datang ke kampung. Nangaran lawas kada tu kumpul laki kan. Bertiga bini itu berabut. Ujar nang tuha, pian kaulun malam ini. Ujar nang panangahan, pian kaulun. Ujar nang anum, pian kau dahulun. Berabut nang 3. Jadi ujar nang laki kayak ini aja. Aku kena memilih salah satu di antara ikam bertiga. Cuma berikan aku satu dalil. Satu dalil ayat Al-Quran. Nang supaya aku memilih ikam salah satu yang 3. Bini tuha mengeluarkan dalil firman Allah Ta'ala, was-sabiqunal awwalun. Ujar bini tuha Al-Quran bini tuha. Apa aja bini tuha? Nang tadahulu nang lebih utama. Karena bini tuha nih was-sabiqunal awwalun. Padahal artinya jauh benar pada kasih itu kisahnya. Cuma kasih itu mendalilkan. Oh jar laki mantap juga dalil bini pertama. Bini kedua kada kalah. Oh jar bini kedua, hafizu ala salawati was salatil wusta. Jagalah sembahyang dan perhatikan sembahyang nang penangahan. Artinya nang kedua nih penangahan nih. Ujar nang terakhir kada hendak kalah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Nang terakhir paling bagus. Ujian nang laki, nang terakhir apa ambil? Oh pintarnya. Sekalinya jar nang laki telah memilih kenapa terakhir, bukan dalilnya gurai kada.
ternyata nang Pak Akhir tuh paling anom paling bungas. Jadi gitu nang dipilih laki. Jadi dalil itu alasannya ya. Pulang laki pintar makalannya. Ya Allah Ta'ala. Ada manusia nang itulah. Allah Ta'ala. Jadi ini sidin rahmah ni setia, Masya Allah. Nang takhdimuhu, membantu Nabi Ayub, ya kan? Nang menukarakan sesuatu nang supaya laki baik, menukarakan obat hari-hari, menyediakan makanan. Nih bini sidin nang bangaran rahmah. Maka diuji ini kada sebulan 2 bulan di kitab tuh. Ada ujar ulama mengatakan Nabi Ayub itu diuji dengan ujian ini nang kulit sampai takuyakan kurang lebih hampir 18 tahun. 18 tahun bayangkan biar diuji Allah Ta'ala sampai bini ini harta sudah kada ada lagi sudah. Jadi baju tuh seawak aja lagi dipakai karena baju sudah habis dijual untuk nukar keperluan laki. Obat laki nukar di pasar, jual baju tukar obat, jual baju tukar obat, sampai sebaju di awak aja lagi kita tinggal. Bini luar biasa. Sampai satu ketika bini Nabi Ayub masih tulah ke pasar. Ini barang sudah habis, baju habis, harta habis, kada ada lagi nang kawan dijual untuk nukar obat lagi. Maka apa gawian bini? Menjual rambut di pasar. Rambut nih panjang dijual. Kayak apa bini luar biasa untuk keperluan laki Nabi Ayub alaihi salam. Jadi ujar nang bini abahnya, pian sudah lawas diuji Allah Ta'ala dah. Ayo pang pian berdoa lawan Tuhan. Setahun 2 tahun je Nabi Ayub dah supan aku lawan Allah Ta'ala. Hanya setahun, hanya 2 tahun, masih terbanyak nikmat Tuhan lagi daripada bala. Pas nang 18 tahun, hanya Nabi Ayub hakun berdoa lawan Allah Ta'ala. Di Quran nang واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Wahai Nabi Muhammad, ingatlah tentang hambaku yaitu Nabi Ayub ketika ia memanggil Tuhannya, ya Allah ya Rabb, anni massaniya syaitanu binusbin wa adzab. Ya Allah, ulun diganggunya, ulun diujinya oleh iblis dengan berbagai macam ujian. Hanyar Tuhan memadahkan, Nabi Ayub, urqud birijlik, hantakakan bati sikam ke tanah. Hadza mughtasalun baridun wa syarab. Ini ada air yang memancar dari tanah. Nah akhirnya dari banyu itu dimandikan ke Nabi Ayub, diusapakan ke seluruh awak Nabi Ayub. Situ sini Nabi Ayub baik, alahan pada nang sebelum garing. Muhaba bungas. Akhirnya orang kampung nang asa mau usir terbalik kada jadi, mau usir ampih. Orang ketujuh berataan. Nah itulah sifat manusia. Amun kita ditimpa kesusahan, orang berjauh. Tapi mun sudah kita nyaman, apalagi orang sugih, banyak pada baparak katahu lagi ya. Jangan nang gurunya gin baparak. Ada kegampangan. Masya Allah, Masya Allah. Nah itulah kisah tentang Nabi Ayub alaihi salam. Jadi ujian sini itu luar biasa. Ujar Syekh Nawawi Al-Bantani dah. Anang kayak itu ujian Nabi Ayub kayak apa sih menghadapi bala, kawa sabarnya kayak apa. Nah ada orang ujian Nabi Muhammad, inya sabar menghadapi akhlak bininya nang kada bagus, sabar inya itu aja sebutin aja, sabar menghadapi bini nang akhlak kurang bagus. Maka Allah berikan pahala seperti pahala sabarnya Nabi Ayub. Wah kada gampang kan? Allah Ta'ala. Mun kita diuji nang kayak Nabi Ayub ini tahu lagi ya. Nyata kita menyerah sudah, angkat bendera putih karena sanggup kita. Tapi ini hanya menghadapi bininya ngaran babinian tuh karena kau diapa-apai juga ada kawan. Nya mesti ada nang ada bagusnya. Kada ada bang. Nang bagus berata tuh kaina di surga. Kaina nang kada mamai lagi itu di surga kaina. Jadi mun orang hendak dapat bini nang kada bapamuntungan tuh kain aja di surga.
Nyangaran di dunia nih sabarataan mesti ada nang kada bagusnya. Kayak kita juga. Kita nih mau bang bagus berataan mesti ada nang kada bagus juga. Nah, kayak itu juga, ya Kak. Jadi Allah ciptakan kenapa ada bini-bini, ada laki-laki, bini-bini di sini kurangnya, laki-laki di sini kurangnya, lalu kawin, jadi sama-sama aja menutupi kekurangan. Nah macam itu. Masya Allah. Jam berapa? Enggak itu aja tuntung lah. Tuntung lah dah, sampai dah. Mai. Waruya anna rajulan jaa ila Umar radhiyallahu taala anhu yashku ilaihi khuluqa zaujatihi. Nah, karena ada kisah tentang seorang sahabat Nabi. Ini ngarannya majhulun fil matan, kada disebutakan siapa laki-laki nang datang karena untuk menjaga privasi orang nang datang ke Sayyidina Umar. Karena ini kurang bagus kisahnya. Nah, sampai sini Allah Subhanahu wa taala a'lam bis-shawab. Mudah-mudahan ada berkah manfaat kesan kita seberataan, dan mudah-mudahan dengan keberkahan kita duduk di majlis ilmu, Allah ampuni segala dosa kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, dosa keluarga kita, dosa anak bini kita, dzurriyyah kita, dan mudah-mudahan Allah lancarkan segala urusan kita, Allah kabulkan segala hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan Allah tidak matikan kita semua sebelum kita melaksanakan ibadah haji dan umrah dan ziarah makam Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadini ala kulli niyatin salihah ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.